Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never back. Oke, untuk kesempatan kali ini kita akan coba review tempat kejadian yang kemarin. Saya tidak akan menyebut nama, cukup kejadian kemarin cukup geger di kampung saya. Kita akan coba telusuri nanti malam, semoga dapat hasil yang memuaskan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi untuk melanjutkan yang tadi siang. Saya akan coba telusuri tempat cari kolot ya. Mudah-mudahan kita dapat sesuatu untuk malam hari ini. Langsung saja. Di dog center nak. Disangka iya dan kalau kadeun engkos ieu nya si izin ka mang engkos benar hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim. Sok daratang kurang. Kadangnya tak wujud hadir kamarana atuh ieu teh
Gede kan Yona. Lihat ada letikan dan terus kalau harapkan. Tang dipuikan tuh. Duduk. Nah. Tang letik ingat tuh. Itu jelas. Nah, segitu we. Nah, eta naon. Yang jelas kamera bisa beunang tuh kada dia. Sudah anu cerik euy. Ngan teuing karekam teuing henteu ieu teh. Sudah anu cerik. Kurang ada yang suara. Manuk naon eta? Wik-wik naon? Angin datang. Cicing. Wujud lah naon ha Coba, Mas. bius ya Ya, Mas. Mas tong lah teuing. Orang izin asa kedeung kawan. Mas. jangan lupa di share Minta jangan lupa subscribe guys. ya makasih Bari. harus ya. Ayo sadar yuk kemerana atuh Ciharus guys. Lokasi ini dekat dari pemukiman warga. cukup angker Karena orang tuh jangan halus oh goibnya tanyakan Orton guys ya apa tanyakan Orton tempat syuting aing nah ini teh nu deh Heeh, naon euy? nah dan center dan cekan dan Buat besok sakedeung kieu. eta keunan teh letikeun centerna tuh aja Angin datang. mana leungit ya mah beta deket sauta terus ya siapa oh lah tuluy Terus kayak itu lebar dia. baleg ya masih kekelipan bung awas dikuntlung terima kasih telah menonton video saya semoga kalian Mengambil dapat mengambil hikmah dari video kami. Terima kasih, sampai jumpa. hati-hati. Tetaplah hati-hati, bisa jadi makhluk gaib ada di sekeliling Anda. Baik. Hargai mereka, kita hidup berdampingan bersama mereka. Siapa tahu sekarang Anda bersama mereka. Oke? Jadi waspadalah.